промзоне Абакана появится индустриальный парк «Toshiba». На горнолыжном курорте «Гладенькая» ожидается грандиозная стройка. А продукция хакасских производителей будет больше представлена на полках торговой сети «Магнит». Соглашение об этих и других проектах подписали власти Хакасии на Международном экономическом форуме. Он проходит в эти дни в Санкт-Петербурге. У делегации Хакасии насыщенная программа. Каждый день подписание, встречи с инвесторами. Индустриальный парк «Toshiba» стоимостью 700 миллионов рублей построят под столицей, а одним из первых на его территории разместится производство стройматериалов, а также опор для ЛЭП и органических удобрений. Проект имеет будущее, полагают власти, так как развитие переработки особенно востребовано в условиях санкций. С этой же целью правительство подписало соглашение с сетью «Магнит» о том, чтобы на полках магазинов гарантированно была продукция местных производителей. В заключительный день форума было подписано соглашение с компанией «Ен Плюс», которая намерена вложиться в развитие горнолыжного курорта «Гладенькая». Раскрыть туристический потенциал поможет ещё один проект, в котором участвует Хакасия. Это один из пяти национальных маршрутов «Сибирские каникулы», который уже прозвали путешествием по местам отдыха президента Владимира Путина. Его протяжённость 1200 километров, а проходит он по нашей республике, Тыве и Красноярскому краю. В частности, в маршрут включены Саяно-Шушенская ГЭС и Долина царей.